anak kitu anak biton ira ikaya na kitaw anak kitu umay ta biton ira nem ararayo iyan na biton ira yaya ta nagempake ira kekaro nga makamakan i nepay dakal nga bag mapato nga bodya anak sindon i yeluda pati medyas anak bodya paga nagitbutang ay nagitubang irasa alino umay nga na i kataw anak itu